Kanghu athengpi Dillai along ingnam raikom saikhi atum pen kenepdunlong. Jodun-e pleng un-e arnivang ta chethan the ta un-e lapen thanponpe puta jokje, la kopi alamthe si dam ma. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong along lapu-an kelir sengsang abolon kedopi pardunron kenep kanghu athengpi Protection Range West Division Diphu a-Ranger Sarbarika Teron japonsi puthot Dillai along kanghu athengpi karthangtang ihum LP truck kenep ponchulong. Tangte lake kachingbai kalima. Kenepdun atumsi ke-un ma mate kanghu atumsi ke-un ma pu-ansi kachingbai ason nangmandet. Non apor thengpi thengphrang kanghu atum kilit parpik pen ajok ingnam ingthai dang asonsi nangmanbomlo. Bangso ajok ingnam raikom saikhi atum penta kanghu atum aphan kiri kakhuruk asai dode sangse pen dengbomlo. Lasonsi kedamtang There niphai 14 arni thengpi kanghu atum dopu joijoi pen birta longdunsi ingnam raikom saikhi chekomsi ajo jirlo porphai 11 malom puthot Protection Range West Division Ranger Sarbarika Teron japonsi Protection Range atum pen cherap chetodunsi kanghu athengpi karthangtang ihum LP a-truck ingnam raikom saikhi atum pen nepdunlong. Kenepdunlong ahem konglong registration aphai AS01 PC 7051 pusi pangthekpon. Halapu akehai Ranger Sarbarika Teron pen pherangke athengno nangpachinidun atengke bangso kanghu athengpi kevan lake Daldali Forest Reserve aingnam ajo pensi kevan lapen labangso athengpi hithi along jorlote kadokave 30,000 anbak doji puta nangpachinidun. Lapen thengpi kanghu atum aphan kiri kakhuruk mate kenep asai ke ingtonponpe riponbomji puta pherangke athengno nangpachinidun. Tumi mane itum joijoi pen arjulonglo je, mane Daldali RF athengpi lapu la Dimapur anat keponji pusi arjulonglo, mainly la Dimapur Ply Industry lapu anat keponji pu arjulong si nelitum la, pilo puji, check gate, Dillai check gate lele konane pu arlo tongkoklo, lapen lapu gari kevang lapu khobor longsi nelitum nangtendunlo, lapen nelitum pu nelitum gari nangketet atum achar pen nangtheklonglo, nangtheklonglo ma atum abangta agari pasangkok ma karjuilo. Lapen nelitum hadak adim an kele an abangke, pilo, achabi pon a-driver abang karjuilo. So, lalo lapen nelitum thengpi abangke C class athengpi. Mane la mainly plywood aphansi use laso thengpi abangke class C, C class athengpi. Tangte la hithi ador ko-an bak le, sir? Lake C class ke la na do, eko 20 to 30,000 lason along do ne. Ne kopi gari lo sir, nangtum ne? LP, LP two. Ave la, oma thanlo mati mane atum abang itum agari pu nangketet ahacha pen nangtheklonglo. Nangtheklonglo ma latum gari pasangkok achabi pon ma karjuilo latum abangke. Gaju reng ting ping ma itum tangke ridun tong thek thek along ke. Amarang ke lapu ako gari pu kosonsi ako cheponji ma laphan masa bidi klem thurong le itum abang tangke. Konat ahavar pu sir? Dillai hala check gate lele ako he. Check post ajo. Check hala check post lele to so lo. Mane la cement factory pen la check post adak lo. Adak. Dhansiri RF arlo. Lalo. Mane athengpi abangke Daldali RF athengpi lo. La Rangapahar jurisdiction. Mane la first and foremost message abangke lalo, la thengpi kanghu abangke ington nangpo. Inong itum theklong pu disama le arlo le do tame puta thang thengpi pu ave pen lo. Pusi marat mareng api ta pusi kongbomlo. Lasonlo pulote mo nelitum mo future generation mo future generations tame, lake nelitum kedo kethak ason ko. Lasi nelitum kadokave la, lahai akam nangkeklem, la chiningrilo je la thengpi kanghu akam abang klemkledetsi akaprek atovar na, pulo keklemji aphansi chiningrilo lapen klembomlang, lako kengke klembomlang pu itum angso si nepdun thubomlang.